Қайырлы күн, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Біздің арнамызда топлайн бағдарламасы. Топлайн жүргізушісі әрине ол кім? Мен Ереке. Олай болса, топлайнды бастаймыз, достар. Полиция қызметкерлеріне керек десеңіздер, мына мысықтың өзі оңға екенін айтып тұр. Немесе сіздерге менен бір ақыл кеңес. Гироскутермен жүріп үйренсеңіздерші. Сізді істей алам дейсіз бе? Көрейік! Полиция қызметкерлері, сіздер оданша ағылшын тілін үйренсеңіздерші. Протокол? Жазамшы? Вар... штрафран. Плиз, димдай. It's impossible. I don't understand you. Достар, өздеріңіз білетінде жақында ғана Рио Олимпиадасы болып өтті. Біздің қазақстандық спортшылар сол Рио Олимпиадасынан жүлделі орындармен оралды. Ал қытайлықтар ше? Достар, қытайлықтарда адам саны көп болған соншалықты олар стаканда шомады екен. Ал бай қытайлар хрустальны мықты қымбат стакандарда шомады екен. Спортшылардың бәрі мықты, денелі, күшті болғанымен жезілменді болады екен. Құдағи, мынау сізге тойдан тобықтай деген ниетпен, сізге махровый халат. Және де салт-дәстүрімізге лайық құдалардың төс қақыстыруы. Ал енді Күлпаш құдағи мен Айгүл құдағидың быт-шыт екрет бетсейсі. Достар, той демекші, тойдағы билерді айтсаңызшы. Той біткен соң не болады? Әрине. Олай болса ағайын, жаппай майып қылмайтын төбелес. Жаппай майып қылмайтын төбелес. Екі жас бақытты болсын. Олай болса, достар, осымен біздің той, ой, той деппін ғой, бағдарлама тәмәм. Егер де сіздерде осында қызықты-қызықты видеолар болса, біздің мынау сілтемеге жіберуге болады. Қош сау болыңыздар!